Queridas, ¿cómo están? Bienvenidos a otro video de Bea. El día de hoy voy a hablarles un poquito acerca de lo que ha sido mi proceso con el tema del bruxismo. Yo creo que muchas personas allá afuera ya lo conocen. em, y de eso quiero hablarles. El video va a ser espero que sea cortito, que no se alargue, porque los días siempre a veces nos hacen hacernos o cortar o alargar. Pero bueno, todo es perfecto y estoy muy agradecida de que ellos me hagan caminar, me hagan seguir, me hagan avanzar en este proceso. Y qué más que contando lo que Bea viene experimentando en esta vida humana. Desde muy pequeña me di cuenta que mis dientes no estaban alineados y nunca me gustaron mis dientes en la forma que tenía, especialmente en la parte de abajo. Como se darán cuenta, no están derechos. En la parte de arriba no se nota mucho, pero en la parte de abajo siempre dije, eso también fue un como martirio para Bea, fue como un castigo que Bea se dio porque se martirizaba mucho pensando en que no iba a ser aceptada al tener sus dientes no derechos. Y cuando estaba en la escuela veía que las niñitas llegaban y ya tenían sus frenos, sus brackets, y yo tenía muchas ganas de que mis padres pudieran hacer esto por mí. Mas, sin embargo, hubo oportunidad porque mi padre, en la edad en la que yo todavía lo recuerdo a él que estuvo allí con nosotros, él trabajaba para una compañía en donde le daban beneficios para sus hijos, donde teníamos médico, dentista y nos daban eh, viajes también, yo recuerdo eso y me gustaba mucho, pero al ser niña no y tener estos temores que ya tenía creados, Bea, por otras situaciones con la que empezó a crearse muchas inseguridades en su vida. Em, entonces, no tomó esa decisión de decirle a sus padres, papá, mamá, yo quiero, yo deseo que ustedes hagan algo por mí para que mi dentadura y no quede de esta manera. Nunca se me ocurrió decirle a mis padres eso. Yo creo que fue por inseguridad o temor, porque cada vez que yo quería hablar con ellos, a veces sentía el temor de que ellos tenían esa cosa de que cuando uno les pedía algo, como que se enojaban, especialmente mi padre. Entonces, creo que por eso mismo yo nunca le mencioné acerca de esto. 1:33 acá, así que vamos a tomarle una fotito. Y muchas sincronicidades últimamente, números por aquí, números por allá, todos trayendo mensajes muy bonitos. Nuestros ángeles ahí. Acá estoy, acá estoy, acá estoy. Entonces, Bea fue creciendo, sí, haciéndose más introvertida porque no quería hablar mucho. Primero porque no quería mostrar sus dientes y no le gustaba la forma en que se veían. Y luego porque también en la escuela tuve bullying, en aquel entonces se le llamaba que nos molestaban los niños, otras niñas, y me decían que tenían voz, que yo tenía voz de varón. Eso es lo que me decían. Entonces me creé esa idea, esa creencia de que no debía hablar porque sonaba mi voz como a un hombre. Hablaba muy poquito y después mis dientes, siempre que yo me iba a cepillar, decía, ¿cuándo mis dientes se van a arreglar? ¿Cuándo mis dientes se van a acomodar? Entonces yo creo que desde ahí yo ya empecé con este problema de bruxismo, pero em, no me daba cuenta. Yo recuerdo que por ahí entre los 15 16 años yo ya me di cuenta que mis dientes, las dos paletas de enfrente, especialmente esta de acá, de la izquierda, estaba empezando a desgastarse. Entonces lo que Bea pensó en ese momento es, he de haber comido algo que hizo que este diente se desgastara en aquel pensamiento de Bea. Y
O ustedes, me imagino que tienen a veces la costumbre de agarrar algunas bolsitas y romperlas así para destaparlas o para abrirlas con los dientes. Yo decía, yo tenía mucho eso de romper las cosas así, con los dientes, o agarrar cosas duras y hacerlas así. Yo recuerdo, entonces yo decía, ha de ser eso lo que me está causando que este diente se me desgaste, se esté desgastando. Pero no le puse atención a que mis dientes de abajo también se veían desgastados. Como les digo, lo dejé pasar, lo dejé pasar y iba a la escuela y siempre me sentía más insegura porque entre más crecemos y más nos queremos ver bonitas para agradarle a los muchachos. Bueno, Bea se sentía muy insegura y se sentía no merecedora de que pudiera arreglarse un día su dentadura. Todos esos pensamientos, todas esas inseguridades, eh, no le han servido para nada a Bea, porque entre más introvertida, menos hablaba, menos amigos tenía, sentía que no encajaba y el bruxismo seguía aumentando. Eh, Poco a poco empecé a notar también cómo eh, las encías se empezaron a poner rojas. No me sangraban y no me han sangrado nunca, pero empecé a notar que se ponían rojitas y empecé a notar que mis dientes se veían un poquito más alargados y eso me empezó a preocupar. Pero como les digo, en esa edad que estamos ahí de juventud, no le ponemos tanto atención. Y bueno, yo era una almita muy dormida, muy dejada, muy de ser miedosa. Esta almita ahorita se está recuperando y así como ustedes la ven ahorita, em, todavía tiene muchas inseguridades, muchos temores, le cuesta a veces tomar decisiones, todavía. No es tan intenso como estaba tan marcado antes, pero sí todavía. Esto es un proceso largo y hasta que tomemos realmente esa decisión de decir, yo voy para adelante, no me importa qué es lo que vaya a suceder, porque así es este proceso. Entre más tú vayas rompiendo esos temores, más te das cuenta de que nada más es una creencia que tienes en tu cabeza. Estamos tan metidos en la Matrix, en el mundo físico, en el mundo terrenal, que allí es en donde nos han impregnado tanto temor. Que si te da gripe, que tienes que tomar esto, que te tienes que cubrir, que hay que taparse, que no debes estar en el frío, que no te debes de bañar con agua fría porque te va a causar gripe, que yo tengo la creencia de que si hay frío, yo me voy a enfermar, porque eso es lo que decía mi madre. Cuando hace frío hay que cubrirse porque si no hay que sufrir las consecuencias. Entonces esa creencia todavía está en Bea. Por eso mi cuerpo sufre frío. Em, lo estábamos trabajando. Entonces, les venía diciendo que todas esas creencias no son buenas. Experimentamos miedos, inseguridades y todo se va acumulando. No nos permitimos sacar las emociones que a veces pasamos por situaciones en las que a veces quisiéramos hablar, decir, pero como no nos atrevemos por ser inseguras o ser introvertidas, no lo guardamos. Bea era mucho de querer decir cosas y como no las podía decir, se enojaba mucho. A mí me decían que yo era muy rebelde cuando yo era niña. Y ahora entiendo por qué. Porque yo no me sabía expresar, no lo expresaba. Entonces todo eso se fue guardando y se fue guardando. Y mi niña interior se fue abrumando, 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 hasta hacerse muy rebelde. Porque no se expresaba, entonces lo manifestaba a través de ira, de enojo contra ella misma. Y sentirse insegura también. El no merecer también. Entonces, en este momento tengo dolor de cuello. Creo que me he estresado también por una situación que he vivido esta semana. Am, entonces,
Tenía un segundito que me dio un como mareo, justo cuando hablé sobre que hubo una situación, me dio un mareo. Am, Bea siguió experimentando, viendo que su diente, porque era uno, antes era solamente este el que ella notaba, que estaba como desgastado. Entonces, yo siempre he sido desde pequeña esa personita que le gusta cepillarse, nada más comer y cepillarse. Y me mantenía muy activa haciéndome, bueno, igual me sigo manteniendo, haciéndome mi limpieza bucal. Pero cuando yo iba al dentista me decían, es que tus encías están sufriendo porque tú no tienes una limpieza bucal correcta, tienes que hacerte la limpieza profunda cada 6 meses y tarará, y me empecé a frustrar más porque yo decía, yo, yo dentro de mí me decía, yo estoy haciendo todo para mis dientes porque ya me puse más consciente eh, de querer tener mi dentadura más saludable. Y entre más yo hacía por mis dientes, más veía que decaían. Y empecé a notar que se me estaban aflojando. Y yo decía, no puede ser que me vaya a quedar chimuela. Y bueno, viajé para acá eh, y seguía con, cuando estaba en Guatemala, decía, cuando llegue a Estados Unidos voy a ir a arreglarme los dientes y voy a hacerme la operación de los ojos porque tampoco me gusta usar mis gafas. A mí no me gusta usar gafas, pero también tuve otra experiencia ahí y con las gafas y con los lentes de contacto, así que no tuve más remedio que quedar con las gafas. Em, Llegué acá y acá esto fue aumentando más. Ahí fue en donde noté que mis dientes de abajo también estaban desgastándose. Y cuando yo veo esto, digo, esto está causando esto de aquí arriba, pero ¿por qué razón? ¿Y cómo se llama eso? Y Bea empezó a buscar información y ningún dentista donde ella iba no le decían que era, simplemente le decían, tienes problema de gingivitis, tienes problema de pérdida de hueso dental, y eso me frustraba más y me daba más temor porque yo decía, ya siento flojos algunos dientes y me voy a quedar chimuela, ¿qué voy a hacer sin mis dientes? No puede ser posible. Entonces empecé a indagar y a buscar información, así fue como llegué al bruxismo, pero cuando yo llego al bruxismo, lo único que hace Bea es comprarse la plaquita esta de acrílico, creo que es como un plastiquito que tú te pones, lo puedes amoldar con agua caliente a la forma de tu dentadura, ya sea la de arriba o la de abajo, y usarla por la noche, porque por la noche es que Bea se pone muy tensa y por eso cuando se levanta tiene dolor acá. Y yo no entendía por qué. Y también me dolían mucho los dientes de acá de enfrente y los dos de arriba. Entonces, ya que empiezo a usar esta plaquita de plástico, empecé a tener como menos dolor en los dientes, porque cuando yo me levantaba sentía que se me iban a caer por la presión que yo hacía. Entonces, seguí yendo al dentista, me empecé a preocupar más por ir regularmente a hacerme la limpieza. Yo me hago las limpiezas también en mi casa, trato de mantener una higiene bucal buena, mas sin embargo, cada vez esto iba aumentando y aumentando. Mi expareja me decía, no puedo creer que tú tengas problema de gingivitis, pérdida de hueso. Si tú te cepillas, pasas más en el baño, haciéndote tu higiene bucal y vas regularmente al dentista. Y yo, que no voy, porque él era uno de los que no iba a hacerse nada de lo dental, nada más si tenía alguna ruptura o tenía que hacerse algún relleno, él iba, pero de lo contrario siempre me ponía así como, ¡ah! Y entonces me hacía sentir culpable, porque decía, tiene razón, ¿cómo voy a estar yendo a gastar dinero si no encuentro el problema?
Em, Pasaron los años y vea, en el 2000, creo que fue en el 2017, eh, acudo al dentista y bueno, le digo que tengo dolor como acá, este diente de acá que ustedes ven acá, este no se nota en cámara, pero ese está como craqueado, como partidito, incluso un pedacito de diente ya se me quebró acá en la esquinita y ahí me preocupé. Intenté que me hicieran como un rellenito, me dijeron que no lo pueden hacer porque no es como que tenga una caries, sino más bien fue que se quebró. Am, Voy al dentista y le comento que quiero, que tengo ese dolor acá y me dice es que este diente que tienes aquí saltadito, como un conejito, eh, puede llegarse a caer porque tienes una muela de juicio que no se te ve, o sea, por fuera no se te ve, pero está acostadita y esa es la que te está causando eh, que tus dientes duelan porque te está haciendo presión. Y bueno, yo ya sabía que tenía bruxismo sin que los dentistas me dijeran porque no me lo decían, entonces yo misma busqué información, pero no sabía a fondo qué realmente es lo que el bruxismo, por qué razón el bruxismo viene a nosotros. Em, entonces, em, me dice que tengo que hacerme una cirugía porque como la muela de juicio está acostada y no se ve no sale al exterior. am, em, Me dijo, yo no te puedo hacer esa cirugía. Me mandó a un especialista. Allí es en donde Bea ya estaba empezando a hacerse preguntas de ¿qué hago en este mundo? ¿Qué es lo que yo vine a hacer? ¿Es mi expareja la persona con la que yo voy a pasar? ¿Será que la amo? ¿O será que la quiero? ¿O qué es lo que quiere Bea? Y empecé a hacerme tantas preguntas. Eso sucedió en el 2017, donde yo empecé a hacerme varias preguntas, pero antes, yo había ido a parar al hospital, creo que fue en el 2014, por un problema de ciática, el dolor tremendo y que tampoco me encontraron qué era, sino Bea encontró por sí misma que era problema de ciática. Entonces, ahí yo ya Diosito ya me estaba empezando a mover y a mover de a poquito, pero ya lo estaba sintiendo. Entonces, eh, voy a hacerme la cirugía y tenía tanto temor, ahí me causé mucho estrés y ansiedad porque em, en mi pensamiento decía, "Le tengo miedo a la anestesia, me voy a quedar dormida, no voy a despertar y esto y el otro". Y cuando le comentaba a mi expareja, él es una persona muy desapegada, él es ateo, no cree en nada y muy desapegado totalmente. Él no cree en nada, nada, nada que sea espiritual. Y todo esto del dolor y ansiedad y depresión, él no cree en nada. Entonces, me decía que yo me hacía esas historias en la cabeza porque y me martirizaba tanto. Tenía razón en ese sentido porque me puse tantos temores y eso hizo que también el bruxismo aumentara más y más. Cada vez que Bea quería hacer algo y no tomaba la decisión, sentía que no se expresaba y eso todo se le venía acá. Y cada vez el dolor iba más en aumento y en aumento. Sentir que cuando al levantarme mis dientes se fueran a caer es, es algo que no se lo deseo a nadie porque es un dolor tremendo. Y cuando hago esta cirugía, bueno, sale todo bien. Me dice el médico, despierto y me dice, no te puedes sacar toda la muela porque al estar acostada te estaba tocando la raíz, el nervio que corre acá, el nervio que hace que tu boca se mueva y que puedas hablar, y porque si no, si te la hubiera sacado completa, te quedas sin movimiento en esta parte y ya no vas a poder hablar. Entonces decidí cortártela y la raíz quedó ahí. Te tenemos que monitorear para ver si la raíz se mueve del lugar en donde está y se corre un poquito para arriba para poder hacer otra cirugía y extraerla totalmente, porque ahorita no la podemos tocar.
Estuve revisándome por un año y la raíz se fue moviendo hasta el punto que me dijeron, bueno, puedes quedarte con la raíz ahí, no pasa nada. Eh, entonces Bea decidió ya no ir más al especialista a ver cómo iba esa raíz. Em, Luego de esto dije, ah, qué salvación, ya no voy a tener ese dolor que tenía acá en los dientes. Ya, voy a poder. Ahí Bea estaba decidiendo irse a hacerse tratamiento para los dientes, para alinearlos. Y em, por una u otra razón, no sé qué sucedió, me di cuenta que tenía de nuevo los dolores acá. Seguía teniendo dolores acá como que alguien venía y me daba así. Y cuando me levantaba yo decía, ¿qué pasó? ¿Quién me pegó? No podía creer que lo que yo pensaba de haberme extraído esta muela de juicio no había funcionado para que el dolor de los dientes se fuera. Y bueno, como les digo, pasaron los añitos, llegó el 2020 y ahí Dios me movió completamente. Estuve así de poquito, ya estaba yendo al dentista y le pregunté a quién me recomienda para poder hacerme el tratamiento de la alineación de mis dientes. Estaba en ese proceso. Cuando llega el 2020, entramos a la pandemia, tenemos que cerrar por 2 meses el negocio que teníamos y Bea conoce a su llama gemela, se le descompone todo lo que estaba armado se derrumbó en un abrir y cerrar de ojos. Se tuvo que separar de su expareja ahora. Su llama gemela sale corriendo. eh, y todo lo que estaba alrededor, amigos, cosas, todo empezó a moverse y a moverse y a moverse. Bea empezó con ansiedad severa. Bea se deprimió. Bea ya no sonreía. Veía sus fotos que ella se tomaba porque decidió tomarse fotos todos los días. En un periodo de tiempo yo decidí tomarme fotos para ver cómo iba mi evolución, cómo yo reaccionaba, porque yo sentía que no era feliz totalmente. Entonces, en las fotos yo sonreía y me gustaba ver mis fotos sonriendo. Ya que se mueve todo mi mundo en el 2020, bueno, empezamos a tener peleas con mi expareja y ahí empezó Bea con su amargura, con pensar qué voy a hacer, me quedo sola, cómo voy a hacer para sobrevivir. Empezó mi mente a crear estas historias caóticas de terror, se sumergió y Bea cada vez se hacía más chiquitita y el mío se hacía más grande y Bea decía, ¿qué va a hacer solita? No decidía tomar la decisión de decirle a mi expareja, ya no quiero estar contigo porque ya no siento nada por ti, porque lo poquito que yo estaba sintiendo por él se desvaneció a la hora de conocer a mi llama gemela. Fue en un abrir y cerrar de ojos que Bea dejó de sentir algo por su expareja, más lo único que yo sentía por él era un agradecimiento y, y lo quería como un amigo. Am, entonces no me animaba a decirle, ya no quiero estar contigo, hasta que Diosito te mueve y te mueve de mil maneras hasta que tú tomas esa decisión y la dices. Y un día que llegamos a la casa, así, estaba él molesto conmigo por algo que yo había hecho en cómo había tratado yo a un cliente y que para mí estuvo bien que yo lo tratara así, pero él, al ser de la forma que él era, no me gusta llamarle esto o lo otro, discutimos y le dije, bueno, hasta aquí, ya no más, ya no más, ya, se termina esto. Y le dije, yo creo que hasta aquí llegamos. Cuando yo le dije esto, empecé a llorar, a llorar, a llorar, a llorar. Me salí y bueno, ustedes ya dentro de mis videos van a encontrar esta historia. Pero cada vez aumentaba más el dolor de acá. Yo no sabía por qué. Todos los días me levantaba con dolor de cabeza, con migrañas. Sentía que todo esto se me caía
y ahí empezó a tronar mi mandíbula, pero de una manera no muy excesiva. Ya cuando me separo en el 2021, que ya empiezo a vivir mi etapa ya de mujer sola, de seguir sola, empecé a notar que mi mandíbula hacía, cada vez que yo mordía cosas así un poco duritas, me hacía clac. Hubo un día que me hizo clac y dije, "Ah". Mi mandíbula quedó así, no podía regresarla y a la hora de regresar fue un tremendo dolor acá. Y desde entonces siento un dolor acá. Ya no me ha vuelto a tronar así, a crujir acá, pero sí se queda como trabada. De vez en cuando se queda trabada cuando mastico cosas duritas. Entonces, ya sabía que era bruxismo. Entro a tomar mis cursos ya cuando empiezo a abrir mi conciencia, se empieza a querer abrir y a empezar a investigar sobre todo lo que es espiritual. Bea le da por tomar sus cursos y al entrar a estos cursos hablaban sobre la biodescodificación y mencionaron el bruxismo. Cuando yo escucho bruxismo, se me prende la lamparita y voy a buscar información. Y cuando entro a buscar la información, fue como, aquí está el problema de Bea. Emociones reprimidas por no hablar, por no expresarse. Muchos temores, inseguridades, miedos arraigados dentro de ella desde niña. Todo eso trajeron a que mi dentadura esté dañada, que mi mandíbula esté dañada. Am, Tomo conciencia de eso y digo, bueno, ya no quiero más esto, voy a empezar a expresar lo que siento o a sacar todo eso que está acá reprimido, porque si no saco esto, voy a seguir con mucha tensión acá. Les digo, pasé por un periodo de ansiedad horrible, severo, que no le deseo a nadie, porque la ansiedad, yo agradezco a mi Diosito y al universo que aunque la haya pasado sola ese periodo físicamente, no haya llegado a hacer algo o a atentar por mi vida, porque es tanto la depresión como la ansiedad son temas muy delicados. Siempre digo, si tú llegas a ver o te llegan a comentar que una persona tiene ansiedad o tiene depresión, nunca le digas que eso no existe, porque sí existe. Aunque tú no lo hayas vivido, esa persona lo está viviendo y que tú vengas a decirle que no crees en eso, es como bajarle más la autoestima y llevarlo a sentirse más pequeño. A mí me sucedió con uno de mis hermanos. Y mi cabecita daba vueltas y vueltas pensando en todo esto, pero esto ya es otro tema también. Así que cuando tú tomes responsabilidad y vayas a buscar que te dé tienes bruxismo. ¿Por qué tengo bruxismo? Vamos a ver cuáles son ¿por qué razón? Voy a ir a buscar, porque así fue, vea. Voy a buscar biodescodificación y dientes. Y le salió ahí, bruxismo. ¿Por qué tiene bruxismo? Ansiedad, emociones, miedos, temores, no expresarse y vea. Todo resonaba con ella y dije, bueno, voy a tomar responsabilidad, empezar a hacer el trabajito y estoy haciendo todo para poder arraigar este problema. No se ha ido del todo porque todavía tengo mucho por sanar, pero estoy segura que este problema del bruxismo se puede sanar cuando tomemos realmente responsabilidad de sobrepasar esos temores, de ya no ser inseguros, de ya no crearnos historias caóticas en nuestra cabecita, de no permitir que nuestra mente nos invada constantemente. A nuestra mente la tenemos que educar, no dejarla a un lado, porque nuestra mente tiene el derecho de trabajar con nosotros, tiene todo el derecho de hacer conjunto con nuestro corazón y de esa manera traer los proyectos, las ideas, esas bonitas, las creaciones.
Ella tiene participación en todo esto. Nada más que cuando empiece a crear todos estos pensamientos repetitivos, caóticos, a donde nos lleva a situaciones de, ¡ay! No quiero pasar porque esto va a suceder o esto puede llegar a suceder. Es nada más una creación, una fantasía que te crea tu cabeza. Y ese miedo, si tú le permites, va a ir creciendo y creciendo y creciendo. Como les digo, Bea se hizo chiquita, chiquita, chiquita. Y el miedo se empezó a hacer grande, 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 hasta crear esas famosas entidades que se crean por nuestros temores. Eso es otro tema del que les voy a hablar en otro video, porque es muy importante que ustedes se den cuenta hasta dónde, hasta qué intensidad podemos llegar nosotros con nuestros temores. Crear estas entidades que nos invaden. Nosotros mismos permitimos que eso se cree con tanta cosa que nuestra mente y tanta creencia limitante, tanto, tanto, tanto que traemos impregnado por nuestras vidas pasadas, por todo lo que nuestros ancestros han pasado. Todo, todo se suma. A veces no es realmente tuyo, pero nuestra mente lo ha tomado, nuestro inconsciente lo ha tomado, como que nosotros fuimos los que vivimos esa situación, los que tuvimos que ver con todo eso que sucedió y por eso vienen estas historias tan repetitivas, todo para ti, para ti, para ti, y es lo que hace que nos quedemos sumergidos en el miedo. Pero toma responsabilidad y dices, voy a sobrepasar esto porque quiero mi salud, quiero sanar, aunque mi sanación no va a ser de un día para otro, pero yo quiero tomar responsabilidad de decir, ya no más, hasta aquí, ya, perdón, ya no más, quiero sanar, ya no quiero sentir dolor. Yo he tomado responsabilidad hasta ahora. 1 año y medio llevo con esto. He aprendido mucho y cada vez aprendo más y más y más. He aprendido que esto es ancestral, que esto viene de muchísimos años atrás. Ustedes no se pueden imaginar cómo viene el tema del bruxismo desde mucho atrás. Pero estos años después de la pandemia, es que muchos, muchos, muchos empezamos a tomar conciencia de ver que bruxismo era lo que estábamos teniendo. Y los niños lo están padeciendo más y más y más, porque hay más ansiedad, más depresión, hay más estrés, hay menos amor en nuestro mundo ahora. Todo eso causa estrés, ansiedad para nuestros hijos, para nuestros perritos, nuestras mascotas. Imagínense para nosotros. Así que mis almitas, tomemos responsabilidad. Les dejo la invitación de nuevo, si les gustaría venir a participar con Bea y Ania este 5-6 de diciembre a las 11 horas de California, 4 horas de Uruguay, 4 horas Argentina, 4 p.m. Argentina, 4 p.m. Uruguay, y que se lleven toda esta información que Bea ha ido descubriendo y que Ania trae muchísimo. Ella es una biodecodificadora muy buena y se ha especializado en esto de la dentadura. Cómo la dentadura tiene que ver con nuestro padre, con nuestra madre, con nuestros ancestros, con lo que hemos vivido en otras vidas pasadas. Es muy maravilloso poder entrar a todo este tema. Queda la invitación entonces, 5-6 de diciembre. 11 horas California, 16 horas Uruguay, 16 horas Argentina, con un precio bajado al 50%. El precio normal es de $288, pero si tú tomas la decisión de venir a acompañarnos hoy, de aquí hasta el 6 de diciembre, tú obtendrás esta oferta
este descuento del 50%. 288 a 144, por favor, lo quiero, me los llevo porque quiero mi sanación. Y después del 6 de diciembre, el precio sube a 288. Esto se va a llevar a cabo en 2 sesiones por Zoom, diferentes días, 5, 6, 2 horas, preguntas y respuestas. Vamos a tener una sección de preguntas y respuestas. Vamos a ir a fondo a lo que te está causando esto. Y que no solamente te vas a llevar herramientas, ejercicios, vas a llevarte mucho conocimiento que a la hora de que tú escuches, mi hijo tiene bruxismo, mi amigo tiene bruxismo, tú ya tengas como una guía para también ayudar a ese amigo, a ese familiar, a ese hijo, y que ya puedas ayudarle, ya le estarías dando como una manito a Dios, a este mundo, para sanar a esa almita. Porque acá todos aprendemos de alguien. Yo he aprendido de otras personas, de mis cursos, voy aprendiendo de Ania, todos vamos aprendiendo algo y todos vamos impregnando algo también. Yo voy recibiendo ayuda de ustedes porque gracias a ustedes Bea también ha crecido, se ha expandido y espero que también lo que yo les entregue y que vengamos a entregarles con Ania también sea para su beneficio. Así que no dejen para mañana lo que pueden hacer hoy y tomen responsabilidad. Vamos a sanar tomando responsabilidad de que lo queremos hacer, no poniendo toda la responsabilidad en el terapeuta que vas a encontrar o el psicólogo que vayas al que le vayas a confiar tu historia. Los terapeutas, los psicólogos, todos estamos para escuchar tus historias, para poder guiarte, para poder abrirte a ver que tú tienes el poder de sanar por ti mismo. Tú tienes las herramientas dentro de ti. Cuando tú tomes la decisión y la responsabilidad de querer sanar, vas a ver cómo se te van a abrir puertas. Vas a encontrar a los terapeutas, pero como te digo, nosotros solo estamos siendo guiados a ayudarles a que ustedes se abran a recibir la ayuda que ustedes mismos tienen y que todas las herramientas las tienen ustedes dentro de ustedes mismos. Diosito les manda a ustedes toda la información, cómo hacerlo. Si yo no me hubiera puesto a buscar información de qué es bruxismo, no estuviera aquí ahorita hablándoles de esto. Seguiría nada más ahí pensando en cuándo se va a ir este dolor. Ojalá que Diosito me ayude para que este dolor se vaya algún día. Porque eso decía Bea, ojalá Diosito ayúdame para que este dolor se vaya. ¿Cómo se va a ir el dolor si tú no tomas responsabilidad de tus emociones, de sanarte a ti mismo internamente, de quitarte esos miedos, esas inseguridades, esas preocupaciones? ¿Cómo se va a ir? Eso me pregunto yo. ¿Cómo se va a ir, Bea, todo eso que tú estás teniendo acá? Si no estás tomando responsabilidad de todo ese miedo que causaste, que juntaste desde chica hasta ahora. Así que también se llevan toda esta información que nosotras venimos a ofrecer, pero eso no quiere decir que ustedes ya salgan sanados. Se van a llevar herramientas para que ustedes puedan hacer en su casa ejercicios, seguir haciendo los ejercicios de buscar realmente dónde está arraigada esa emoción que no hemos expresado. Nuestros 7 centros energéticos también se ven muy involucrados porque nuestros centros energéticos están vinculados a todo nuestro cuerpo, a todos nuestros órganos internos, nuestro estómago, nuestros pulmones, nuestro hígado, nuestro vaso, nuestros riñones, nuestros intestinos, tanto delgado como grueso, están involucrados. 5-6 de diciembre los esperamos a todos con los brazos abiertos. ¿Quieren más información? Les dejo el link por la descripción de este video y por favor, tomen acción. Si no es con nosotras, siempre les digo, no se queden esperando a que la ayuda llegue así nada más. Busquen, busquen ayuda con quien ustedes resuenen. Y les agradezco muchísimo por permitirme entrar a sus corazones en este momento.
También agradecería que me dejaran su reseña, su comentario de si ustedes han encontrado herramientas para poder sanar este tema y si han tomado la responsabilidad de hacerlo por ustedes. Gracias, gracias, gracias. En una próxima nos vemos. Muchísimas gracias. Namaste.